Adak jeuet kalau bisa sedikit kelebihan ini jangan pernah kita tinggalkan. Sebab nyoe malam, malam rab bawoh. Ka 15 watèe. Biasa masjid itu bertambah kosong. Kegiatan tanyoe di luwa ka mulai le. Ha, geuh nyan. Ingat, ini hadiah daripada Allah yang Allah berikan kepada kita agar kita bisa mengambil hadiah itu. Nah, tacok hadiah nyan, keupeue Teungku, agar bisa selamat kita nanti di akhirat. Sebab, meunoe, nyoe ku ulang biôh, Ibu Bapak, ya, lôn ulang bacut. Dalam sebuah hadis qudsi itu, Allah berfirman kepada Nabi Musa, "Ya Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini, kai la yadurrahum zulmatani." Musa, lôn jok keu umat Muhammad dua boh cahaya, yang dua boh cahaya nyoe mampu menyelamatkan mereka, menerangi mereka di dua kegelapan. Na dua boh lampu, na dua boh kegelapan. Ngai Bapak ya? Bak tanyoe singoh na dua boh kegelapan. Tapi Allah persiapkan lampu itu untuk kita. Ha, meunyoe keuneuk seulamat bak dua boh jih, cok lampu. Meunyoe han seupôt. Kalau seandai lam seupôt kakak abang, nyoe, bèk nyang laén dah peugah, Bu. Bèk nyang laén dah, bèk, nyoe minta maaf, minta maaf. Meunyoe lam seupôt, bèk ngon ureueng pungo taduek, ngon inong tanyoe, yo tanyoe. Peulom ya item lak-lak burông sigoe-goe dah. Nyoe lam seupôt. Ya. Jadi, geutanyong lé Nabi Musa ketika itu, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad, sementara tak Kau berikan kepada kami?" Geujaweueb lé Allah, "Nurur Ramadan wa nurul Quran." Dua. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Ma zulmatani ya Rabb? Apa dua kegelapan yang mereka selamat di situ nanti dengan Ramadan dan Al-Quran itu?" Geujaweueb lé Allah Ta'ala, "Zulmatul qabri wa zulmatul yaumal qiyamati." Dua. Gelapnya di alam barzakh dan gelapnya di hari akhirat. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia adalah alam ketiga untuk kita hadir di dunia ini. Peureulèe taingat na dua boh alam teuk yang senantiasa sekarang menanti kedatangan kita. Na dua boh alam teuk. Nyoe alam keulhèe. Pertama kita di alam roh. Allah letakkan kita di alam rahim. Setelah di alam rahim proses, proses, proses 9 bulan 10 hari atau kurang ataupun lebih, ketika itu Allah hadirkan kita ke dunia, yaitu alam ketiga. Nyang peureulèe tateupeue kakak ibu, saboh masa tuha ngon muda tetap tanyoe akan mati. Alam barzakh menanti kita. Kullu nafsin zaiqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti merasakan kematian. Pasti. Tak boleh tidak. Sepanjang apapun usia kita, sebanyak apapun obat yang kita minum, segiat apapun anggota tubuh tajaga, yang saboh masa meunyoe ka trok jatah, tetap, tetap roh akan berpisah daripada jasad. Lagèe nyan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok ajai, meunyoe ka trok masa bak sidroe-droe hamba, tak bisa dia minta didahulukan dan tak bisa dia minta ditakhirkan. Meunyoe ka trok masa tanyoe keuneuk meuninggai abang, adak teungoh sehat tanyoe bapak, teungoh jieb kupi, gohlom abéh taôt kupi, roh keluar daripada jasad. Meunyoe panyang umu tanyoe mantong kakak abang, adak beusakét, teutap geujok ubat. Ah, lagèe nyan. Maka, peue cit, peue, peue, peue. Ayo. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda dek. Bèk takalon nek-nek tanyoe jinoe, yawa-yawa tanyoe jinoe ka tuha-tuha, jangan kalian beranggapan kalian akan sampai masa seperti mereka. Han, gohlom teuntèe. Betapa banyak teman-teman kita yang sebaya dengan kita telah meninggalkan dunia ini. Padut ramé kakak abang lôn tuan ban bandum awai meulinggai meulintèe daripada tuan, padahai tuan ka lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meulintèe tanyoe kadang mantong teuga, badan raya, jak meulaôt, tarék pukat, macam tu gajah guna. Hana trép. Sebab ajal disimpan oleh Allah itu bukan dalam sakét. Peue cit, bukan di dalam tuha ngon muda, tapi di dalam usia umur kita. Maka tak tahu kita kapan ajal itu tiba. Sigohlom ajai nyan trok bak tanyoe abang, kakak ibu, persiapkan diri kita untuk kita pulang ke kampung kita. Nyoe bagi adék-adék, abang-abang, lôn tuan ban bandum. Ingat ya, Bèk tapike tanyoe mantong sehat, jinoe nyoe sang rasa trép mantong maté. Padit ramé gob-gob laén nyang teungoh jép kupi maté. Nyang teungoh pajoh bu maté. Na nyang teungoh teungeut maté. Maté. Malaikat maut meunyoe ka trok ajai tanyoe hana geukalon sehat tanyoe. Oh, nyoe tumbon that badan ipreh ilèe. Oh, ha. Oh, nyoe teungoh mangat that teungeut tapreh jaga ilèe sayang tanyoe. Sayang nyan nyang na bak tanyoe, bak malaikat Israil, Mungkar dan Nakir, bak Malik-Malik Zabaniyah, tak Allah letakkan rasa kasih sayang itu. Tak ada. Teungoh teungeut. Habéh. Hana teuga ngon malaikat maut. Hana teuga. Oh, lôn Teungku na meuamai doa, Teungku teuga lôn Teungku, balok sidroe lôn bot, Fir'aun dum na teuga. Na trép maté ngon malaikat maut. Teurok ngon ie laôt. Laut Merah itu. Habéh. Padahai Fir'aun dum na yo, watèe nyan Bani Israel kepada Fir'aun. Tak lama. Maka dah, setelah proses perpisahan antara tubuh dengan roh, maka roh kita ketika itu Allah letakkan di alam barzakh. Alam barzakh itu gelap. Barzakh nyan seupôt. Tanyoe peureulèe lampu. Maka sangat alangkah disayangkan apabila lampu yang telah Allah berikan kita tinggalkan di dunia ini, sementara kita pulang dalam gelap gulita. Kayaknya abang-abang, adik-adik, kakak-kakak, ibu-ibu, ya. Tanyoe nyoe tamong dalam kubu. Teungku, pajan tanyoe geupeutamong u alam barzakh lé Allah Taala? Pajan? Ketika roh dicabut. Kon musti beugeutanam mayat ilèe. Di alam barzakh nyan, kakak abang, hana musti tatanom manyèe. Yang roh tetap berada di alam barzakh. Ketika roh berpisah daripada jasad, langsung Allah kirim ke alam barzakh. Dan di sanalah pertanyaan-pertanyaan yang di mana bila kita sanggup menjawabnya, insya Allah, insya Allah kita akan selamat sampai ke akhirat nanti. Teumpat tanyoe deuh takalon. Watèe geuujoe lé malaikat tentang amal-amal kita. Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma ikhwan. Nyan sebenarnya, kakak ibu, tes amal tanyoe. Na peue hana? Sebab yang menjawab itu bukan lidah. Yang jawabnya kon até. Yang menjawab nanti adalah amal. Kita tahu, tapi meunyoe hana amal, kosong jawabannya nanti. Contoh, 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 contoh. Nyoe lôn tanyong bak ibu-ibu lah, bapak-bapak cit ka teupeue. Nyoe ibu-ibu lah ka teupeue hom. Soe Tuhan tanyoe? Ha? Allah. Ngat jaweueb kan? Soe Tuhan tanyoe? Allah. Ci tôb babah peuéh lidah bak langèt-langèt. Tôb babah peuéh lidah bak langèt-langèt. Ci teuh. Nyoe lôn tanyong. Soe Tuhan tanyoe? Lagèe nyoe keuh posisi tanyoe singoh di alam barzakh, abang. Ketika malaikat Mungkar dan Nakir menanyakan kepada kita, "Man rabbuka?" Tateupeue Allah nyan Tuhan tanyoe, tapi tak mampu kita menjawab. Kenapa? Karena yang menjawab adalah amal solat kita. "Wa ma ikhwanuka?" Yang terakhir, soe saudara gata? Muslimina wal muslimat ikhwan. Tateupeue, tapi hana bisa tajaweueb, abang kakak. Pakon? Karena yang menjawab itu nantinya adalah amal penyambung tali silaturahmi ketika kita hidup di dunia. Maka abang ngon adék bèk mupake, tetangga ngon tetangga bèk mupake, pemimpin dengan rakyat bèk mupake. Jangan kalian suudzan kepada pemimpin kalian, jangan juga kita sebagai pemimpin suudzan kepada rakyat kita. Kritik boleh, mupèk bèk. Iya, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bila semua pertanyaan Mungkar dan Nakir nyoe teuma tajaweueb, apa kelebihan bagi tanyoe di alam barzakh, Teungku? Meunyoe teuma jaweueb nyang kiban, Teungku, na mangat tanyoe, Teungku? Sudah barang tentu pasti mangat. Tajaweueb mandum, kemudian lheueh nyan, tempat kembali kita itu akan nampak kita tengok berupa surganya Allah. Cuman, hana bisa tajak. Pakon? Gohlom kiamat. Ibarat jih kakak ibu, lagèe aneuk lam pangke ayah bak binéh laôt. Indahnya laut dapat dipandang oleh seorang anak, tapi aneuk hana bisa jak. Pakon? Karena mantong dalam pangke ayah. Lagèe nyoe geutanyoe di alam barzakh. Maka, lampu untuk di alam barzakh nantinya itu apa? Yang pertama, Ramadan. Peue nyang lam Ramadan jeuet keu lampu? Nyang geupeuwajéb bak lé Allah lam buleuen puasa nyoe, yang pertama adalah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang kamu akui diri kamu itu beriman kepada Allah, ya, diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. Ternyata abang tuan ban bandum, umat-umat Nabi yang dilée juga berpuasa di bulan Ramadan. Peue beda umat nyang dilée ngon tanyoe jinoe? Cuman bedanya abang, fadilah yang tersimpan di dalam bulan Ramadan nyoe hana geujok keu umat nyang dilée. Puasa seperti biasa. Ramadan mereka juga menemukannya. Tanyoe na Ramadan, na, na puasa, na. Peue beda? Leubeh tanyoe bak fadilah buleuen puasa nyan. Nah, ya. Puasa adalah dapat nantinya, puasa nyoe bisa untuk peuampon desya tanyoe. Nyoe ulang-ulang lôn sampaikan bagi abang-abang lôn tuan ban bandum. Nyoe nyang na 14 uroe teuk bang. Walaupun nangka nyoe tatubôk puasa, nyoe dak jeuet bèk lé. Sebab tanyoe, geunyoe, kon lôn tudoh awak nyoe kon. Biasa tanyoe meunyoe binéh laôt, binéh gunong, payah tapuasa. Lagèe daerah lôn cit deh. Mangkiban cit Teungku, nyang keu lagèe nyan ju. Dak jeuet momen memperingati nuzul Al-Quran di dalam bulan Ramadan nyoe, 14 uroe teuk, malam nyoe 16, 14 hari lagi ke depan. Dak jeuet abang, jangan kalian tinggalkan puasa Ramadan. Hana teuntèe meurumpok tanyoe ngon uroe raya abang. Hana teuntèe meurumpok tanyoe ngon puasa ukeue. Setidaknya beuna bak tanyoe. Puasa, puasa. Sebab puasa ini nantinya dapat membebaskan seseorang hamba daripada dosa, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Ada satu riwayat, nyoe beutôi ulang-ulang dong, untuk keuyakin dong. Nyoe hana yakin keu hana. Na saboh riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Sebab nyoe puasa, nyoe kakak abang, nyoe amal yang paling rahasia nyang keu puasa. Hai kan? Maka jih tiep-tiep amal aneuk Adam itu bagi dia terkecuali illa saum, kecuali puasa. Wa ana ajzi bih, lôn nyang tukang jok pahala puasa. Pakon nyang teupeue tanyoe puasa nyoe Allah. Ureueng nyang puasa nyoe, ibu bapak, sama artinya dia sedang mendidik batinnya untuk merasa dikontrol oleh Allah. Sebab nyoe, itanyoe tapuasa ngon hana tapuasa sama deuh hi. Nyoe ibu-ibu lakoe awak nyoe, woe, hana ipuasa. Leumoh-leumoh pada yakin cit puasa? Lain-lain, lain-lain. Padahai pruet aqua kamoe tabu. Iboh komi lam bak sawét. Rukok kali tarék. Leumoh, kalian leumoh. Até mubuka, mubuka cit di hantuan. Leumah jih jép itimong ngon tanyoe. Hana soe teupeue puasa. Nyang teupeue tanyoe. Baina abdi, di antara kita seorang hamba dengan Sang Khalik, yaitu pencipta kita sendiri. Nyoe ramé tanyoe hana puasa. Ha, ya? Ha, hana, tapi hana soe teupeue. Bibi tu cit. Tu. Hanya dengan 100.000, Bapak Ibu bisa wakaf Al-Quran dan didoakan oleh para santri penghafal Quran. Bibi tu cit. Tu. Keureuja bangunan, tanyoe keureuja bangunan, keureuja bangunan, keureuja bangunan, ngon ka abéh jép ié, tanyoe ié tateun cit, tateun-teun cit, keureuja teumudok aju. Ngon yakin meukeureuja, teuga meukeureuja, tanyoe leumoh that meukeureuja. Isah lam até tanyoe watèe nyan. Nyoe kah meunyoe leumoh keureuja sama kah pajoh gaji buta. Leubeh gèt ka buka aju lam lagèe awak, ah. Untuk ikah song peulaén doh, ikah ka mita raseuki untuk aneuk kah cit. Nyoe keuwajiban kah, ka buka aju. Tanyoe ka. Ka buka. Lheueh nyan meunyeusai. Na sifeuet meunyeusai bak tanyoe. Lheueh nyan. Sigohlom nyan cit hana meunyeusai. Sebab meunyeusai teutap trok óh watèe dudoe. Di kemudian hari menyesal itu sampai. Dari jameun dilèe trok jinoe. Awai nyang itéh meunyeusai jih. Cit dudoe. Ya. Ini TVRI nyoe. Nasional. Nah. Siapa? Kamu tu apa? Nah, dah, Pak, eh? Kamoe kali wawancara nyoe? Kali kamoe inong wawancara. Ngon Pak Imam Mukim. Pak Imam Mukim lakèe meu'ah. Bukan saya tak mengangkat telepon dari zuhur tadi. Bukon lôn peususah awak nyoe. Lôn teupeue cit, meunyoe iplueng linto, oh, seulangké geulantoe. Cit ka lagèe nyan, pat mantong lagèe nyan. Mai tanyoe buet peue nyang peue, taduek jih lagèe nyan. Sama jih tu. Teungeut lôn bunoe, paki tangkat api lam teungeut. Ureueng nyang hana desya tinggai seumayang dua. Tuwoe teungeut. Lupa kita melakukan sholat. Seumayang luhô tapike ka lheueh, padahai gohlom asar teuingat. Takada asar. Seumayang luhô nyang tatinggai bunoe lé takada. Na desya tanyoe? Ha. Lé kada. Teungeut tanyoe. Tinggai seumayang. Ya kan? Tinggai seumayang. Na desya? Han. Duek seumayang nyang qat'iyah perintahnya bila tidur hana keunong taklif tanyoe, hana keunong hukum, apalagi panitia telepon. Ha, benar. Nyoe lakée meu'ah panitia. Tapi tadi kan na lôn ulang telepon, sebab lôn beudôh bunoe, lôn beudôh pos tah dan tah 2.30 itu, tueng jak uwoe nyoe. Di lôn balah telepon pertama bak Bang Muhazar, bak Kakanda Muhazar di Darussalam. Lôn peugah lôn ka na di Banda Bang, insya Allah pukul 9 lôn hadir u Leupung. Ha, keu nyan. Nyan telepon panitia teuma. Nyan lôn WA Teungku Imum, na WA Teungku Imum. Bukan tujuan lôn, lakée meu'ah Pak Imam Mukim, kon tujuan lôn peususah, kon tujuan lôn peulaén. Teungeut. Ha, keu nyan, teungeut. Teungeut. Meuduek lam teumaleuek lam teungeut hana rôh. Gohlom nyan angkat-angkat HP. Na lakoe. Na lakoe nyoe wewen. Kutaleuek kah, kutaleuek kah, kutaleuek kah, ikeu lam teungeut. Nyan ujoe péh mieng jaga peuha. Kadang-kadang lakoe burek jih akai. Anci deh. Ha, geuh nyan. Lam teungeut hana taklif hukum. Nah ya, keu minta maaf, minta maaf Pak Mukim, boh. Keu maaf Pak Mukim, keu maaf. Dah lah ya. Peue cerita nyoe deh? Peue nyoe? Nyang keu puasa aku. Ah, dah. Ah, pokoknya lagèe nyoe. Puasa bèk tatinggai. Lakukan puasa dengan baik. Kemudian kalau bisa kakak abang tuan bandum ya, puasa nyoe teuma dapat mengampuni dosa kita. Riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud, geukheun, nyoe saboh riwayat, singoh di akhirat kakak abang, ketika penduduk syurga ka habéh tamong dalam syurga, tinggai keuh watèe nyan ureueng nyang gohlom habéh tamong nuraka. Nyoe nyang tinggai nyoe cit hana jatah tamong syurga, cit nuraka preh. Cit hana tamong syurga nyan. Jadi geupeugumpôi lé Allah nyang tinggai nyang watèe nyan geupeugumpôi. Geuyue hadirkan meugumpôi nyoe lagèe nyoe teungoh. Meunan lheueh meugumpôi lagèe nyan ibu bapak, nyan soe mantong inan? Nek tanyoe inan, meunyoe asoe nuraka. Ada lakèe bèk, meunyoe inan ho tajak. Ko tanyoe inan, bang tanyoe inan, tetangga tanyoe inan, tanyoe inan, awak gampông tanyoe inan, cik tanyoe kadang takalon inan cik. Kemudian mandum inan. Jadi ketika dikumpulkan, dipanggil oleh Allah sebahagian daripada mereka, tapi tak semua. Mudah-mudahan kalau tanyoe na lam kawan nyang teungoh ngon berkah tapeuingat nuzul Quran malam nyoe, tanyoe buroh dalam panggilan Allah nantinya. Amin. Wahai hamba lôn pulan bin pulen dari Leupung jak ukeue. Itanyoe ban geukheun nan tanyoe dari Leupung, meututoe, bergetar tubuh kita. Iyo, itanyoe bang cit ka tateupeue tanyoe salah. Itanyoe nyoe na aib masing-masing, yang aib itu kita sendiri yang tahu. Tanyoe keudroe nyang teupeue. Lôn jinoe nyang dong ikeue awak nyoe peue lôn leubeh mulia dibandingkan ke? Tidak. Saya punya aib. Ulôn na kekurangan-kekurangan, yang kekurangan itu saya sendiri yang tahu. Oh, bapak, ibu-ibu juga demikian. Tak ada yang sempurna kita hidup di dunia ini. Cuman yang agak brok tanyoe, Pak. Termasuk lôn malam nyoe. Termasuk lôn, rasi lôn. Yang brok tanyoe, Pak, yang hancur tanyoe, Pak, ketika tateupeue aib tanyoe na, kita umpetin rapat-rapat. Tasöm abéh-abéh. Ketika takalon aib syedara tanyoe, kita bongkar di luar sana. Nyoe nyang hancur tanyoe. Nyang meujahanam buet nyoe keuh nyoe. Kita meminta kepada Allah setiap solat itu untuk kita ditutup aib tanyoe. Wajburni, wajburni, wajburni. Kan ada lagèe-lagèe ya? Rabbighfirli warhamni wajburni, wajburni. Wajburni nyan peue? Ya Allah, tutup kekuranganku, tutup aibku, baik di dunia maupun di akhirat nanti. Di dunia tak Allah nampakkan aib tanyoe abang, di akhirat bak para malaikat juga tak Allah nampakkan nantinya. Sebab, gini. Salah saboh cara Allah geupeuampon desya tanyoe, geutôb aib tanyoe di akhirat singoh bak malaikat. Cara geutôb kiban, malaikat teuh geukalon catatan amal tanyoe hana deuh desya tanyoe inan. Kalau di malaikat sang di Leupung nyan hancur dah tepi nyan. Kan dia kena hana dia. Pakon hana deuh? Geutôb lé Allah Taala. Sebab catatan tanyoe nyoe, bang, catatan amal kita itu kalau geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, nyoe ingat, bèk bayang-bayang, bu, nyoe tabayang pungo nyoe. Luwah catatan amal tanyoe nyan sidroe-droe ureueng seluas langit dan bumi. Bèk bayang. Bèk tabayang mantong nyoe teukeudi seluwah langét ngon bumoe nyan, ata lôn ata gob Pak Maidu. Bèk bayang nyan. Kon peureulèe bayang. Lagèe nyan dong kheun. Seluas langit dan bumi. Kemudian catatan amal tanyoe nyan, bang, abang, bu, bapak, hana mubaréh-baréh jih. Hana nyoe lam Musa seumayang, nyoe teuma tarawih, kemudian witir, kemudian mupék, kemudian keungkeu gob, kemudian grek gob, kemudian peukaru inong gob, kemudian hana kon lagèe nyan. Jadi kiban cit di ateueh-ateueh nyan ju. Seumayang, seumayang. Saboh baréh. Nyoe tarawih, tarawih ateueh nyan dong. Cok ata gob, cok ata gob. Peukaru inong gob, peukaru lakoe gob. Kemudian, ateueh nyan ju. Makanya, dosa yang ka teutuléh dalam catatan amal tanyoe tak bisa dihapus. Pakon hana bisa dihapus? Karena di ateueh-ateueh nyan didobel. Mantong kum nyoe hana bisa geusampôh catatan amal, catatan desya tanyoe nyang na bak buku catatan tanyoe, keupeue cit talakèe amphon bak Allah Taala? Untuk apa kita meminta ampun? Rabbighfirli, Allahummaghfir lana dzunubana. Keupeue? Ighfirli, ya Allah. Amphon desya lôn, ya Allah. Keupeue? Peue pun talakèe amphon desya nyan, bang, kakak, ibu, meunyoe geuteurimong permohonan tanyoe lé Allah lakèe amphon nyan, maka ketika itu, bak watèe nyan, bak watèe nyan, desya nyang teutuléh nyan geutôb dari pandangan malaikat. Hana deuh lé malaikat. Kalau lé malaikat, hana. Asal hancur dah lupa dia. Geutôb lé Allah Taala. Ah, geuh nyan. Jadi ka, kong kuhui tanyoe mandum, pulan bin pulen, pulan binti pulen, dari lupung jak keunoe. Jak tanyoe keu. Oh, inan ikeue, dia sudah ada pun salah tanyoe, sim maté. Pajak hana, helm tan. Cit hana teupeue. Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, serahkan catatan amalnya. Yuk catatan amalnya. Nama kota mesti. Malaikat cit ka geuteupeue hancur tanyoe, jingeun malaikat. Mega Akbar sampai 21 Maret. Ada diskon THR sampai 800 ribu. Cek Tokopedia sekarang. Tamat catatan amal dengan tangan bergetar ketika itu. Hai hamba lôn, na lôn tuan, ya Allah. Ci takalon catatan amal gata. Inan keu takalon, abang. Dosa yang pernah kita lakukan, kita sendiri sudah lupa. Desya nyang ubit-ubit, nyang rayeuk-rayeuk, nyang tapeubuet dari bujang, dari gadih, tanyoe kakak, tanyoe cit kana tapeubuet, tapi tanyoe ka tuwoe, tapi inan teutuléh mantong. Berurai air mata kita, kita menengok. Takalon keu, "Ya Allah, ya Tuhanku." Kalau bahasa ropor aneuk miet mirah mandum. Hancur. Cit dipun pakai. Amal nyang lôn peubuet, nyang lôn harab dilée ngon amal nyang lôn geupeuamphon desya kira hana geuteurimong lé Allah Taala. Mak, lagèe nyan imo teungku, apa ku teupeue, teungoh takalon. Kheun lé Allah Taala, ka takalon hamba lôn, ka ya Allah. Baca. Baca. Mapeue tabaca? Grek gob na inan. Nyoe ureueng po grek cit ilikot tanyoe. Meunyoe tabaca teuma grek gob nyan tanyoe tukang cok, mako hancur tanyoe ilikot deh. Peurumoh inong gob, peurumoh gob tapeukaru, lakoe gob cit ilikot nyan. Nyoe tabaca peurumoh bandin lôn tukang peukaru nyan, koi ya, bandin ilikot nyan. Kau bandin nyoe bandin palaén. Walau puasa nuraka nyang teumeunak tiga oh je na. Ayah, nakah kira ini. Kan lagèe nyan? Hana teujeuet baca malée tanyoe. Malée lôn ya Allah, lôn teujeuet ya Allah. Le that. Tulok bak meuseujid tanyoe tukang puwoe. Rantang barô gob tanyoe tukang cok. Tabloe lipstik sikrek tapuwoe lhèe boh. Tabloe bajèe serba 35, lhèe ôn tapuwoe nam. Carông tanyoe. Nyoe di bidang nyan lihai. Glu lagèe iléh. Tabloe eungkôt lagèe nyan cit, iboh ikot tamah tanyoe. Bloe bawang, bloe boh tomat, picek-picek boh tomat, gobnyan nyan na inan picek boh tomat cair, 3 kilo seungoh mak na cit inoe. Inan keu kakak abang lôn tuan ban bandum. Malu kita. Malée tanyoe bang. Malée lôn ya Allah, seuôt lé malaikat. Malaikat cak ék kalon lé tanyoe. Ayo kalon lé. I donya nyan hana malée ka? Inoe malée. Nyek-nyek dah ka. Baca. Malèe lôn ya Allah. Jangan ada peduli malaikat. Malèe lôn ya Allah. Bak Allah tameungadu. Malèe lôn ya Allah. Keu malaikat. Baca. Ya Allah, malèe lôn ya Allah. Malèe lôn ya Allah. Malèe lôn ya Allah. Geukheun lé Allah watèe nyan. Hai hamba lôn, lôn ya Allah. Ci takalon lam catatan amal gata nyan peue na nyang peunoh. Nyoe leubeh puasa, bang. Peue na nyang peunoh. Kalau istilah Android, tamita keu nyang peunoh, nyang ponten 10. Hana, ya Allah, hana, ya Allah. Hék ngon tunyok, ngon induek jaroe dapeuet. Hana. Akhé tateumé, puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Walaupun na tatinggai, na taqadha. Peunoh tapeubuet. Inan keu raya tu tanya. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Beutôi? Peunoh. Kalau beutôi Ramadan peunoh mandum, wahai hamba lôn, Ramadan nyan mantong baca beuteuga, nyang laén latih tu. Mangkon lapang dah tanya. Taulang maksud dah. Dua nak jong lôn ngon jong ngon apa ni lôn ngon ko bor tu yuk jambo ni ngon tukang jong inong don di ngon tukang ko. Ni ngon kencang tu kan tukang tu kemudian berpesan. Ni nanti dulu ngon tukang jong. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Meunan habéh tabaca. Habéh hamba lôn ka, ya Allah. Ya abdi, wahai hamba lôn, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapat ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Watèe geukheun geuyue tamong lam syuruga, bergetar jiwa kita ketika itu. Hana yakin. Tapi na. Tamong lam syuruga. Watèe geuyue tamong lam syuruga lé Allah Taala, malaikat protes. Hana geupeudiyeu lé malaikat. Ya Allah, rasa lôn hana cocok lam syuruga, ya Allah. Pakon? Nyang kuluem-luem ileupuang nyan keu jih. Ancur kali, ya Allah. Istri orang, istri dia, sandal orang, sandal dia, ya Allah. Sawit orang dak jadi letak di tepi jalan tu, geupeuék di becak ibu plueng tu. Tempat-tempat meuadé ija jadi ibu plueng. Kompor gas jih kalon. Malaikat, lôn ya Allah. Saya lebih tahu keadaan hamba lôn dibandingkan gata. Lôn peuampon desya jih, sudah cukup saya bakar dia dengan api kehausan dan kelaparan ketika hidup di dunia. Karena hari ini, bak uroe nyoe, dengan rasa kasih sayangku kepadanya, karena dia mentaati perintahku dan menyayangi bulan Ramadan, lôn sayang bak jih, lôn peuampon desya. Tamong syuruga. Meunyoe tanyoe agam yue tamong syuruga, na tapeuduli inong tanyoe, inong lôn pat, inong lôn pat. Ada deungoe. Meunyoe tanyoe kakak nyang geuhôi lé malaikat, adak na tatanyong bak gob, "Lakoe lôn pat makcik, na lakoe lôn makcik." Na suku na tatanyong lé, ha. Geuhôi lé lakoe tanyoe tapeuduli ha. Mai. Ilôn nyoe ho. Gèt, lôn keudeh bu. Mai ilôn nyoe kiban, kiban-kiban nyang gèt ju inan. Ata beutungang lom. Hana peduli tanyoe. Maka jih lakoe inong sama. Oleh karena demikian, abang, kakak, ibu, sayangilah istri dan suami itu sekedarnya saja. Bèk sayang meusiôh-ôh. Hana manfaat awak ideh deungoe. Hana. Lakoe peuleueh droe, inong peuleueh droe. Lagèe biasa tong, bang. Betapa banyak karena kita sayang kepada istri mencari rezeki sampai tinggai kewajiban tanyoe ngon Tuhan. Ini membuktikan sayang sekali kita kepada istri. Dub na sayang tanyoe keu lakoe kakak, beudôh beungoh tanyoe, mudian cot uroe tamagun macam tarah bajèe tageusok. Watèe jak u meuseujid takalon bajèe lakoe tanyoe, bang, bèk bajèe nyan bang sôk. Bajèe nyoe bang sôk, mangat kalon lagak kalon lé gob. Dub nan sayang tanyoe keu tanyoe, dub nan sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Sayang itu boleh sekedarnya saja. Sebab pakon, apa yang kita sayangi sekarang belum tentu akan bermanfaat bagi kita di akhirat nanti. Nyoe kon lôn paki awak nyoe kon. Enteuk bèk beudôh sawoe na peugoe lakoe. Pajoh laju dia meucupak-cupak baju sawoe. Lakoe puasa lalu bak punah inang dia. Ngoh di akhirat lôn cit jera. Lheueh pajoh baju sawoe, tanyoe. Keuneuk lakoe beungoh hana ka peugoe ko, hana tak jan buat peugoe. Nyoe di akhirat nyang boleh-boleh tu. Bék cit lagée nyan. Nyoe hana treb lakoe nyoe di rumoh nyoe lagée nyan. Ijak meurantô. Maksud kon meurantô dua nanggroe, meurantô rumoh gob. Nyoe ka meurantô rumoh gob, hana lé. Ingat, nyang kakak-kakak anda mandum, jaga suami kalian baik-baik. Ingat ya, jaga lakoe awak nyoe, jaga sikap kalian agar suami betah tinggal di rumah. Ingat, ingat ya. Masih banyak janda-janda di luar sana yang menanti kalian berpisah. Oh, bék moyang. Janda jinoe bék moyang. Ingat itu. Ha, peulara keu lakoe gét-gét. Udah lam puasa, bék pakai-pakai lam puasa. Dah ya? Jadi puasa itu bisa mengampuni dosa. Apa dia? Nyoe ka trok watée nyoe. Nyoe poh 2 atawa awak nyoe? Hana. Hana dong puasa poh 2. Ini video tu mungkin, boh. Peue nong? Dah, puasa dapat mengampuni dosa. Puasa nyang toh, Teungku. Yang bisa mengampuni dosa kita puasa nyang toh. Puasa nyang tapeubuet sesuai lagée aturan syariat. Itanyoe na niet, na fardhu, na rukun, na fardhu puasa, na nyang bateue puasa, sesuai tapeubuet. Fardhu puasa pertama niat, na niet tanyoe watée malam. Pajan taniet, Teungku? Niet puasa nyoe kakak abang. Meunyoe ka ilop mata uroe sampai di tubit fajar, boleh masih kita meniat ketika masuk waktu, hampir masuk waktu imsak. Lagée nyan. Nah ya, meunyoe gohlom watée suboh, mantong jeuet taniet. Niet, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhan. Ni. Ramadhan. Ni. Hadhihi sanati lillahi ta'ala. Lagée nyan. Lheueh meubuka, Teungku, kuniet puasa jeuet? Jeuet. Patut watée meubuka. Bunoe, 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 bunoe. Nyoe kon buka lé nyoe. Ka trok. Nilai. Koh tilang oleh mutok hidung lôn tu. Weh, ikheun su watée meubuka kon na tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Tajib i. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu sauma ghadin an adai. Nyambung nyan. Syahri Ramadan. Jeuet, jeuet. Eunteuk lôn teungoh malam lôn niet lom, Teungku, jeuet, jeuet. Watée pajoh beusawo lôn ulang lom, Teungku, boleh, boleh. Na masalah. Jeuet. Hana peue-peue. Lam taraweh kuniet, Teungku, kiban jeuet. Teungoh seumayang taraweh. Hana buet laén lôn, Teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Imum. Amin. Jadi, aku likotnya baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Imum deungon baca ayat. Tanyoe waladdallin, ayat imum gohlom habéh. Panyang mah ayat nyoe. Panyang tak kau cerita. Apa ayatnya itu? Kan ayat biasa. Teungku Imum dia nak yudong di. Yasin itu tu. Kau punah pada apa ya? Pun hana buet laén, tanyoe imum deungon baca ayat, tanyoe kan. Nawaitu saum. Hana teupeu buet laén lé. Apa hana buet laén tanyoe? Teungoh seumayang. Ya, tanyoe teungoh seumayang kan. Allah Ta'ala. Teungku Imum, Allahu Akbar, tanyoe Allahu Akbar. Niet ka lheueh. Nyan kiban niet lam seumayang, Teungku. Sah niet, sah. Jeuet, Teungku, dak jeuet bèk. Beupeubuet inan taniet. Hai, pat laén. Ya, dak jeuet bèk. Na bateue seumayang, Teungku? Ha. Sebab gerakan hati tak membatalkan sembahyang. Sama gerak lidah, mata lagèe nyan cit. Walaupun mat, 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 mata nyoe hana bateue. Beda ngon anggota laén. Meunyoe jaroe lagèe nyoe, lagèe nyoe tong jeuet, nyoe jari. Meunyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe berturut-turut tiga kali batal. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Bateue. Meunyoe mata kat-kat, ya kan? Na bateue, hana buet laén na nyoe. Na cicak ikeu nyan. Ngon cicak, ngon cicak ju. Itanyoe meunyoe ka don pikiran tanyoe hana buet laén, na kon ci laén na nyoe. Lagi-lagi gadoh akai dah. Na bateue, han. Lidah kan nyek-nyek. Lidah. Nyang bèk musu. Na bateue, han. Jadi, nyang bèk takheun ngon lidah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Imum baca ayat nyang tampuk. Ada pukul lain. Ni likot. Bateue seumayang. Bateue. Ha, lagèe nyan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam niat puasa itu mesti kita hadirkan hakikat puasa, haqiqatus saum. La budda an yastahdira haqiqatus saum. Haqiqah saum. Itu hakikat daripada puasa itu. Kiban cara tahadiri hakikat puasa, Teungku? Watèe takheun, dikheun lé até tanyoe, sengaja lôn puasa. Watèe ikheun puasa lé até, deuh puasa. Toh puasa? Menghindarkan diri daripada yang membatalkan puasa. Hana deuh, Teungku. Geunoe. Jinoe, nyoe jinoe. Ikheun lé até tanyoe. Ikheun lé até tanyoe. Nyoe eungkôt panggang nyang leubeh bunoe kutinggai untuk sawo teuh. Watèe ikheun eungkôt panggang leubeh bunoe, deuh peue han eungkôt panggang ah? Ha, lagèe nyoe keuh. Ikheun lé até eungkôt panggang, tapi deuh eungkôt panggang, hadir hakikat eungkôt panggang eh. Lagèe nyoe keuh nyoe. Ngaja nyoe, deuh ju, deuh peue deuh? Hana tapajoh bu, hana tajieb ie sekurang-kurangnya. Dah cukup itu. Sebab yang membatalkan puasa itu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, itu batal puasa. Rongga terbuka nyoe, idong, babah, linyong. Oh, berarti yuk. Minta kedua. Iji kan kon tapeutamong nyoe musti makanan kan. Lheueh seumayang suboh dak mondar nyoe, dak mondar. Tahah bah. Kon adi-adi ya. Iya adi-adi pilih sawo ji. Ngut, adi-adi langsung lam babahan ka teumeuteugok lé. Habéh. Nah, bateue puasa, batal puasa kita. Iji kan musti bu. Lam puasa hana buet laén tanyoe. Inan laôt tadu. Hana buet laén, keureuja ka habéh. Cok kayèe ka ranting, culok-culok idong nyoe binéh laôt. Nyang kiban, Teungku, bateue puasa. Mah hana troe, Teungku, kon masalah troe, masalah culok na. Ni. Dah? Dah itu. Ubat mata, ubat tetes, ubat tetes itu kan ada ubat tetes. Boleh, Teungku? Saboh pendapat itu, kalau ubat mata itu boleh. Mana rasa rukung tanyoe, Teungku? Terasa bak rukung tanyoe nyan, bang, bukan masuk melalui rongga yang terbuka, tapi melalui pori-pori. Kenapa apa? Nah, pendapat peugah, jeuet. Meunyoe sakét that mata, ha, boh ubat. Nyang hana sakét, bèk boh. Ha, lagèe nyan. Meusuntik, Teungku. Suntik. Tahu suntik? Suntik. Bahasa Indonesia jih. Nyang keu suntik. Suntik. Berjarum. Meujarum. Bersuntik. Gimana hukum kita bersuntik, Teungku? Tiga hukumnya. Satu pendapat mengatakan kalau suntiknya batal secara mutlak. Pendapat yang kedua tak batal. Pendapat yang keulhèe dong teungoh. Apabila lam ubat suntik nyan na suplemen makanan, batal puasa. Bila khusus obat, tak batal puasa. Toh nyang jak, Teungku, meunyoe brat sakét meusuntik. Meunyoe hana sakét, bèk meusuntik. Ha, gini. Meunyoe meuimpus, Teungku, meuimpus mutlak batal. Meunyoe jeuet meuimpus, lôn pi kuyue impus cit. Hana deuk deh. Cok impus, culok lam bajèe, pasoe lam kupiah. Tapi dato nyoe boh juga dato. Nah. Mutlak batal. Tarasa kuah lam buleuen puasa kiban, Teungku, bagi yang berkepentingan boleh. Bagi yang tak berkepentingan, makruh hukumnya. Ingat, Bu, rasa kuah, kon jieb kuah, Bu. Nyoe beda, rasa ngon jieb beda. Rasa ukuran lidah, jieb trok bak rukung. Nyoe keunan. Cuh taludah, abéh taludah mandum. Abéh taludah mandum. Boleh bagi ibu-ibu itu boleh. Hana peue-peue. Bak kon peulaén untuk hasil maksud, meunyoe masin jeuet tatamah ie, meunyoe kureueng sira jeuet tatamah sira, supaya mangat tamubuka. Kamoe nyang agam-agam, hana buet laén kamoe, woe lampôh. Aju bak dapu, gulée teungoh ju. Lalu rasa di, oh. Tak boleh. Hana peureulée tanyoe keunan. Tatarék-tarék dong bée teungku. Wow, amazing. Nyang kiban teungku? Ndak boleh. Na bateue puasa tatarék bée? Han. Sebab apa kan? Keluar dengan kata-kata ain, yaitu bau, zuk, rasa. Rasa hana bateue puasa tanyoe. Asap hana bateue. Nyoe likot moto. Iteugong gas. Gunong Kulu. Likot moto mé anu. Gunong moto solar. Iteugong gas ko iju asap ih. Iju ko iju lé itam. Aju bak muka nyoe asap. Itamong lam idong asap. Na bateue? Han. Pakon? Karena asap bukan ain. Pakon cit asap rukok bateue ko? Rukok ko asap cit, hana troe nyoe. Eh, bang. Rukok ah kon ngon asap rukok ah bateue. Peue cit ngon rukok ah bateue. Sebab watée tatarék rukok ah, lam asap nyan meujampu deungon nikmat, nikotin. Bagi ahli hisab dah, itu yang membuat batal puasa kita. Tapi meunyoe na ureuëng ideh piep rukok lam puasa, tanyoe inoe, ibapot lé angén, itamong asap rukok nyang peuteubiet dari lam babah, itamong lam idong nyoe, na bateue? Ha? Eh, nyoe that-that masam nyoe anu. Lam brat dah masam. Nyoe ni. Tu ya, ka tarék beujak ka poh bak idong ya. Hana yah teumeutarek rukok sawo nyoe, muka karak ngon mak kah. Bentar. Ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah itu. Jadi puasa itu sesuai dengan anjuran syariat. Puasa yang model lagée nyoe yang akan menjadi lampu ketika sampai kita di dua alam nantinya. Siat ibu, sabar siat ibu. Bak Quran gohlom. Nah. Dah yang kedua Al-Quran. Selain daripada Al-Quran menjadi lampu di akhirat, kita juga telah mempersiapkan jawaban untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir di akhirat nanti, di alam barzakh. Yang geutanyong lé Mungkar Nakir, "Wa ma imamuka? Wa ma imamuki?" Soe Tuhan kah? Jawabannya nanti ialah bacaan Al-Quran ketika hidup di dunia. Berbahagialah aneuk tanyoe yang tahfidz Al-Quran, gurée-gurée tanyoe bunoe yang bertanya tadi, beliau-beliau yang mulia juga tahfidz, nyoe setidaknya beliau-beliau yang mulia yang sudah mempersiapkan jawaban pertanyaan Mungkar dan Nakir, "Wa ma imamuka?" Tapi alangkah celakanya kita abang, ibu, yang tanyoe bék an tabaca, kadang tabaca hanjeuet. Bék an tapeutupat tajwid, tabaca hanjeuet Al-Quran. Oh ya Allah, ya Karim, bagaimanalah posisi kita nanti ketika Mungkar dan Nakir menanyakan. Makanya abang-abang yang hana carong baca Al-Quran, ulang balik. Meurunoe. Hana kutuju meurunoe teungku. Jinoe na HP Android. Pakai YouTube. Bloe Iqra. Tabloe Iqra mangat, hana iteupeue lé gok ata tanyoe. Dipike ata aneuk tanyoe. Yue Iqra saboh. Iqra saya. Keupeue bang, keupeue ata tanyoe kutampa kan tu. Boleh aneuk. Ata tanyoe rumoh. Hana-hana aneuk mulang tanyoe. A, a, ba, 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 a, ta, ta, ba, ta, sa, ba. Cik lagi ta, ba. A, a, ba, ta, ta, a, ta, sa, ba, a, a, ba, ta, ta, a, ta, sa, ba. Lagi nyan. Nyan cok handset sinoe, mangat bèk deungoe lé gob. Buka cara belajar Al-Quran. Lo handset. Ni kenyang namanya. Ni kenyang. Meurunoe, bang. Teukeudi teungoh tameurunoe maté. Mati, Allah harus beri rukhsah sampai ke alam barzakh. Meurunoe, jangan biarkan kita jahil daripada membaca Al-Quran. Kalaupun kita tak mengerti maknanya, setidaknya kita bisa membacanya. Maknanya tabaca Quran na pahala teungku, pahala Al-Quran ibu bapak tuan bandum diberikan oleh Allah per huruf, bukan per kalimat. Per huruf. Saboh tabaca huruf, saboh pahala. Dua boh, dua boh. Lhèe boh, lhèe pahala. Lagèe nyan, per huruf. Akhirnya lah kakak abang tuan bandum yakin baca Al-Quran. Kemudian Al-Quran itu akan menjadi syafaat, memberikan syafaat nanti di akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Baca Quran. Al-Quran nyoe akan jak uroe kiamat singoh, trok uroe kiamat singoh jak mita ureueng-ureueng yang baca Al-Quran untuk diberikan syafaat Al-Quran. Al-Quran mampu memberikan syafaat nanti di akhirat. Kayaknya abang-abang, tuan-tuan, kakak-kakak, momen nuzulul Quran nyoe, turunnya Al-Quran di malam Lailatul Qadar ya, dak jit Al-Quran jangan pernah kita tinggalkan. Kon lam buleuen Ramadhan mantong. Di luwa-luwa Ramadhan, beuna tabaca Quran. Setidaknya, hana le, saboh ayat jeuet. Tapi sabe. Iji hana peureulée sigoe baca le ju saboh in. Saboh juz. Lhée thon lé nyan baru buka lom. Tuhan galak amal seorang hamba itu sedikit, walau sedikit, tapi dawam. Berkekalan, senantiasa selalu diamalkan. Lheueh leuhô baca saboh ayat, lheueh asa saboh ayat, lheueh maghrib, agak meukarat biuk saboh ayat cit. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Asar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe kon gulée ateueh kuah ko ateueh kompor. Allamal Qur'an. Sadaqallahul azim. Pokok jih beuna, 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 beuna. Walau satu ayat. Tapi jangan ada niat untuk melecehkan Al-Quran. Lantu peureulée nyoe. Nah, ya. Nah, itu Al-Quran. Di malam Lailatul Qadar Allah turunkan Al-Quran. Dari langit dunia, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Di Baitul Izzah. Kemudian setelah itu baru berangsur-angsur turun Al-Quran. Menurut peue kepentingan bak Nabi tanyoe nyang geupeutrön lé Allah Subhanahu wa Taala. Pertama turun ketika Nabi berada di dalam Gua Hira, Bukit Sur. Pernah Gunong Sur? Nyang ka leupah-leupah uroe nyoe suci? Nah, ya? Gua Sur. Turi Gua Sur, Gua Hira. Tempat di mana Nabi menerima wahyu pertama, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya. Inan. Pangke di malaikat Jibril, baca, baca, peue nyang lôn baca. Watée nyan geubaca di malaikat Jibril ayat itu, watée nyan keuh pertama sekali Al-Quran turun kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi, 10 yang akhir hampir sampai. Di mana bak 10 yang akhir nyoe na malam yang dinamakan dengan Lailatul Qadar. Nyan malam nyan soe teumeung ibadah geujok pahala lé Allah sama lagée ibadah 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 83 thon 4 buleuen. Ujoe keu etong tu. Pajama ku etong nyai lôi nyoe. 1000 buleuen bagi 12. Nyan tong tu. 80, na salah 84 thon, 83 thon 4 buleuen. Untuk ujoe etong sigoe tu, nyoe salah, berarti kata salah. Ya. Sigoe tateumé seulaweuet malam Lailatul Qadar, insya Allah, Allah berikan pahala sama lagée tateumé seulaweuet hana tapiôh-piôh 83 thon 4 buleuen. Ya Allah, ya Karim. Di malam Lailatul Qadar nyoe, ibu bapak dan tuan bandum, pepohonan akan sujud semuanya di hadapan Allah. Sujud. Tapi yang sujud nyan kon bak ai, kon bak kayée. Peucit roh an-nabas, roh pepohonan itu yang sujud. Ha, geuh nyan. Maka bak kayée nyang na bak binéh-binéh rumoh tanyoe, hantom tadeungoe seng rudang-rudung sujud. Kon tu bék tapike mata nyoe. Ilôn rasa lôn meu-10 goe puasa na kutinggai rumoh ka. Nyoe cabeueng rambot cit ateueh bubông. Teukeudi sujud kon tateupeue keu sui geurdang-geurdung. Lagée su mi mulo. Nyoe slow tapi lam puasa hana tu kadang-kadang. Kon baknya yang sujud, bukan pepohonannya yang sujud, tapi peucit roh yang terdapat dalam pepohonan itu yang sujud. Lagée nyan. Dah ya? Nyan yang sujud. Cuman ada segelintir manusia yang Allah kehendaki untuk geupeudeuh lé Allah langsung bak kayée nyang sujud di hadapan mereka. Nyoe hana mandum. Peue musti beuteungku, teungku? Hanjeuet. Peue musti beu ureueng malém deuh nyan teungku? Hana teuntée. Kamoe nyang ureueng biasa-biasa teungku, meunyoe teukeudi na deuh tu kadang, bisa deuh teungku. Boleh jadi. Sebab nyoe hak prerogatif Allah, hak veto Tuhan. Bak soe nyang keuneuk jok. Tapi na ureueng cerita, na sidroe-droe ureueng jikalon bak kayée sujud. Seumayang tan puasa han, tapi sujud bak kayée, jikalon. Sujud bak kayée, jikrik teukeujot lansi patah lidah. Patah lidah, maté. Na cerita lagée nyan, cerita bohong. Pakon bohong? Nyang kalon maté, soe cerita bak ureueng cerita. Mangkon deuh-deuh dari peungeuet dah nyoe. Droe ureueng cit jih droe. Binéh pasti rumoh jak-jak jih sujud bak kayée, jiklik lansi patah lidah. Inan meuninggai. Deuh bak kayée sujud. Huköm jahanam dak ureueng cerita. Lam peungeuh peungeuet dah. Tapi meunyoe na ureueng cerita lagée nyan deungoe tong, bék koko. Ya. Dah, ya? Hadirin kaum muslimin, Kalau seandai jih Teungku deuh kamoe kalon bak kayèe sujud, teupeu nyan raseuki kamoe. Peue nyang musti kamoe baca? Meunyoe deuh singoh kakak ibu, baca, "Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim." Nyan baca. Soe teupeu kadang ibu bapak meutuwah tuboh. Malam 21, malam 23. Tajak tiek boh likot mo. Buka tingkap, takalon bak pisang ka habéh sujud mandum. Sujud tanyoe. Nyang peue tabaca, "Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Hana carông lôn basa Arab Teungku, lakèe amphon dong. Kadang-kadang sujud, "Ya Allah, Tuhanku, peuampôn desya lôn, peuampôn desya lakoe lôn, peuampôn desya aneuk-aneuk lôn, peuampôn desya meuleunte lôn." Mantong sujud, "Peuampôn desya mak ngon ayah lôn, peuampôn desya tuan inong ngon tuan agam lôn." Mantong cit, "Peuampôn desya bang-bang lôn, peuampôn desya adék-adék lôn, peuampôn desya cik wen ngon yah hawa lôn." Mantong cit, meunyoe dub nan trép mantong, ujoe cok senter lé lôn. Enteuk bèk kamoe kuboh i babah dan meudoa, kira i leumo tukang beurubah. Nampak na meupeue pri dah inan. Nampak cit. Bak leumo jinoe burit-burit dak akai. Jadi dak peugah malako tanyoe bang, bang budoh, bang ka hék tak peumudoa, bang dari poh siteungoh lhèe ka poh siteungoh peuet bang budoh. Lailatul Qadar bang. Bak pisang ni, beu sujud bang, bak pisang, beu sujud bang, jak jinoe bang meudoa ma bang lôn ka hék that bang. Lakoe nyan cerdik. Trok bak tingkat, jih senter udép pun. Leumo tu ikat bak pisang. Nyan rasa dong meunyoe lagèe nyan keujadian, lakoe tanyoe dari donya trok u akhirat teuingat geutanyoe. Pokok meunyoe ka idong bak tingkap lakoe tanyoe walaupun ka maté. Ka maté tanyoe, ka meuninggai tanyoe, dong bak tingkap nyan teuingat geutanyoe. Nyan geuceurita bak inoe keu meukuboh i babah mak kah. Ngon leumo jikeubuet mak kah nyoe. Loh. Ie kreueh meunan Lailatul Qadar. Ingat. Nyoe tapeudek san yôh hai tem ie kiban Teungku. Bèk meudoa ju. Bèk teuk ka binéh san yôh nyan, "Ya Allah, Teungku, peuampôn desya lôn, peuampôn desya lakoe lôn, peuampôn desya ma lôn, peuampôn desya lôn. Ampôn desya bandum, ya Allah." Bèk, kadang teuk ka siteungoh jeuem hai tem ie, tapiké ka kreueh. Kadang cit san yôh payah pancéng. Bak na san yôh payah pasoe ie lé baru ie. Nyan jih. Na tapeugah panyang that nyan. Payah deh. Karu. Cit karu ujong. Sebab ureueng lagèe nyan cit payah pancéng baru teubiet dari nyoe. Ureueng toh untuk kita pikir. Teuma desya ma tanyoe. Dah lah ya, begitu aja lah. Itu kadar. Dah ya. Hadirin bapak, tuan bandum dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Al-jannatu mushtaqatu ala arba'atin nafar. Surga itu rindu kepada empat golongan manusia. Na peuet golongan manusia yang Allah rindukan, yang surga rindu kepada mereka. Tanyoe, tanyoe keuneuk tamong lam syeuruga, tapi awak nyoe, awak nyan syeuruga dak jeuet awak nyan beutamong syeuruga. Peuet droe. Pertama, pertama, taliyil Quran, orang yang gemar membaca Al-Quran. Galak Quran. Yang kedua, wa mut'imil ji'an, orang yang suka memberi makan kepada orang yang lapar. Wa hafizil lisan, yang ketiga, orang yang suka menjaga lidahnya. Hana kheun keu gob lam puasa, pakat umpaki lé lakoe hai tem. Lakoe lagèe nyan cit pakat umpaki lé inong hai. Maka lam kitab Al-Bajuri nyan geukheun peue? Lam kitab Al-Bajuri peue I'anatut Talibin geukheun. Kalau seandai na ureueng pakat dan nyang mupaki, sunat tapeugah watèe nyan, "Inni shaim," lôn teungoh puasa. Pakat igob mupaki. Bah, makcik puasa jinoe. Lakoe nyan lagèe nyan cit, utampa kan nyoe bang teungoh puasa. Ayah kan bèk lôn puasa, teungoh puasa. Meunyoe keuneuk umpaki raya tengok. Ha, gitu. Yang penting, "Inni shaim," lôn teungoh puasa. Jaga lidah kita baik-baik. Peuteun, bohong, ndak usah. Makanya jak bloe-bloe kuat teumambu, jak bloe ruboh, jak bloe jok, ibu-ibu bèk trép that. Bèk trép that bak keudè. Bèk trép that bak keudè. Sebab ujong jih keu gob. Dari malam mak meugram roh nyan, alai. Oh, jinoe. Mai nyoe aku tunjuk deh. Boleh dah urus, urus, urus. Itu nggak diurus, urus tangga. Bèk. Bèk trép. Mai kamoe nyang meukat ruboh, kiban bèk trép teungku, soe bloe. Bantu kamoe woe lom. Nyang meukat, peuteun. Peue tanyoe nyan juk. Ruboh saboh ikat. Dia buat kan? Oh, ya. Lewat mau. Kah pakai depan. Tu je. Mampu kuteupeu ruboh dah habéh lama. Peugah-peugah Malaysia lôn nyoe hukum dah sekian lôn. Ni lah. Hai, lôn nyoe bloe bak laén. Oh, meunyoe lagèe nyan tameukat teungku, hai tameubloe gob pada nyoe. Bukeutan ni keudeh meunyoe model nyoe. Allah gantikan pembeli yang baik bagi kita nantinya. Insya Allah. Tapi nyang ruboh uroe nyan hana habéh cit. Haba lé. Teungoh gantoe lé Allah nyang laén, pembeli-pembeli yang baik. Maka jaga lidah kalian, jaga lidah tanyoe dalam bulan Ramadan. Bèk paké-paké, boh. Bèk paké-paké dalam bulan Ramadan. Baik terutama kita yang suami istri, ada kureueng-kureueng biuk geujok beulanja, saba-saba. Kemudian umpama jih kadang eunteuk talakèe beulanja nyoe beulanja jih bak lakoe kadang hana. Maklum-maklum keadaan kami di bulan Ramadan ini. Peue lam lakoe nyang puasa. Kalian mesti mengerti, ibu-ibu. Kami suami kalian cuma wajib berusaha, tak wajib mendapatkan. Kamu wajib usaha, nyang jok Allah. Meunyoe gohlom geujok, pat kamu cok. Saba ilèe. Saba ngku dari siwoe puasa, saba ngku. Bohong tapi-tapi. Kue lapis baharu mantong keunong. Tabak awai, dibakar pula. Bohong dong. Ukuran beulangong ka banci ka lam bohong madong kucik ji tapi-tapi. Ilong ka lancar dong kuku bohong kupet mata aju kupasoe inti. Ata nyang kana aju lé. Bohong, bohong jeuet. Ha, bohong, bohong jeuet. Hana masalah. Ata nyang kana aju lé. Kemudian nyoe 14 uroe teungoh sawo bèk tinggai, boh. Sawo. Walaupun sahur itu sunnah, tapi fadilahnya luar biasa. Tak akan haus dan lapar kita di akhirat nanti. Ha, pajoh bu sawo, bèk bu abudoh. Ilôn duku bu abudoh ngku, lakoe lôn bu abudoh, lôn bu abudoh, lôn ban ku teurimong meulintèe, meulintèe lôn bu abudoh ngku. Nyang kiban duku, jeuet. Mè boh mantong teuk, bak ulèe éh peuduek. Peugah bak aneuk tanyoe, ka mè keu lakoe ka saboh. Ngon ya kuah biuk. Kadang hana payah beudôh lé. Teuk ka poh 4, peugah sahur, nyang haba dah. Jinguk ju lakoe nyoe, ha bah. Lanjut, ni tahu. Tapi ingat, meunyoe beururum, bèk kap barang gahu. Beuhabéh tamong lé beurukap. Bak meunyoe beurutoh ban saboh alam ai po. Laén mah dah beuha. Gabéh tamong beurukap. Meunyoe beurutoh nyang pina buet nyoe. Dalam mata ai tamong. Manggula aren. Joh, jieb ie, teungeut dong. Kadang obu-obu dong. Pokok jih sahur jangan kalian tinggalkan. Walau seteguk air sebiji kurma. Jangan kalian tinggalkan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, rasa jih kaji ibu bapak nyoe tawoe eunteuk dak eunteuk ka tabeudôh tawoe dah. Ilôn malam nyoe kuwoe labu hana ji doa dan ibu bapak beuseulamat, beumeurumpok deungon keuluwarga. Jadi, kadang na silap balon marit tupeh até lakèe meu'ah bri tak meu'ah kai ibu bapak peumeu'ah. Ha, tam doa dia tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah.